glory, true realms of God's glory. La gloria, realmente unas dimensiones nuevas de su gloria. Talking about in a place where you're saying, God, God, I want to see your glory, Lord. Donde tú realmente solamente estás llorando delante de él. Quiero ver tu gloria, Señor. Worshippers. Adoradores. Worshippers. Adoradores. Not worshiping to impress. No adorar, alabar para impresionar a otras personas. Amen. Amen. A true worshipper from your heart. Un verdadero adorador que adora de corazón. That people will see something different. Que la gente mira y ve algo diferente. People lost in the presence of God. Que estás perdido en la presencia de Dios. They don't care who's watching. Y no les importa quién te está mirando. Men broken, weeping in his presence. Llorando, hombres llorando, quebrantado en la presencia de Dios. Vamos. God is searching for true worshipers. Dios está buscando verdaderos adoradores. Not religious worshipers. No adoradores de eso de religión. Not scary worshipers. No adoradores que están asustados. Who cares what you look like when you're worshiping? ¿Qué importa que cómo te veas cuando estás adorando? Matter of fact, the Bible says praise looks good on you. Y a propósito, la Biblia dice que la adoración se mira bien en ti. If you ever seen someone truly caught up worshiping God, si tú realmente observas cuando hay alguien que está perdido en la presencia de Dios, they look absolutely beautiful. Y se miran gloriosamente bien. You catch a picture of someone just before the throne and tears coming down their face. Y a veces hay fotos que muestran algunas personas así como que perdidos en la presencia de Dios y lágrimas en su cara. It is absolutely beautiful. Es absolutamente hermoso. Amen. Sí, señor. Yes, sir. Amen. Yes, sir. Sí, señor. Come on, God. That's prayer, thanksgiving, oración, praise, agradecimiento, and worship, alabanza y adoración. In all the characteristics, en todas las características, and aspects of who God is, y aspectos de quién es Dios. God the Father. Dios el Padre. Say amen. Diga amén. Our Father. Nuestro Padre. Hallowed be thy name. Santo es su nombre. Worshiping God in the differences of his name. Adorando a Dios en todos esos nombres que él se identifica. Taking your worship to such a level. De llevando tu adoración a ese nivel. That what happens is your eyes become open. Es que lo que sucede es que tus ojos entonces son abiertos. And if you don't like literally see with your natural eyes, y si tú no puedes ver con tus ojos naturales, your spiritual eyes become open and you begin to perceive God. Tus ojos espirituales son abiertos y empiezas a percibir. Amen. Amen. Sí, señor. Yes, Lord. It is the true desire of your heart. Es el verdadero deseo de tu corazón. To want to worship. Que quieras, desees adorar. If you don't know how to worship, just say, Lord, teach me how to worship. Si tú no sabes adorar así, entonces pídele que te, Señor, enséñame a adorarte. Say amen. Díganme a eso. Teach me how to love you through worship. Enséñame a amarte a través de la adoración. Come on, some of this stuff is so basic, but missing from the church. Algunas de estas cosas que estamos hablando son básicas, pero no se ven en las iglesias. Worshiping until the cloud of glory comes in. Adorarle hasta que la nube de su presencia desciende.
Amen. Amen. Yes, Lord. Worshiping until the presence of God gets on your human flesh. Hasta que adorarle, hasta que la presencia de Dios te empapa todo y hasta tu carne humana. Waiting in God's presence. Esperando en la presencia de Dios. Waiting on the Lord. Esperando en Dios. Waiting on the Lord. Esperando en él. Bless your name, Lord. Te bendecimos, Jesús. Bless your name, Lord. Te bendecimos, Señor. Bless your name, Lord. Te bendecimos, Dios. And what happens is when I start worshiping. Cuando yo paro de adorar. You start worshiping. Y tú paras de adorar. You start worshiping. Él para de adorar. You start worshiping. Él para de adorar. None of us are paying attention to the carnal things of life. Cuando yo empiezo a adorar y ella empieza a adorar y él empieza a adorar, no, entonces paramos de estar mirando las cosas carnales. All of a sudden we start going higher. Y de momento empezamos a subir. Alabado Dios. You deserve all the glory, Lord. Señor, tú mereces toda la gloria. You deserve all the glory. Señor, tú mereces la gloria. You deserve all the glory, Lord. Señor, tú mereces toda la gloria. All the glory belongs to you. Señor, toda la gloria te pertenece. Even now, people are still waiting and listening instead of worshiping him. Esperando y en vez de adorarlo. We have become entertainment minded. Nosotros nos hemos convertido en enfocados en estar entretenidos en el placer. Prophets, preachers are to always lead you to the feet of Jesus. Los profetas, los predicadores siempre deben de guiar al pueblo a ver a Jesús. The Holy Spirit always leads us to el Espíritu Santo Jesus. Siempre nos guía. Jesús. All I can do is lead you. You have to, once you get there, you bless him. Nosotros nada más te podemos guiar, ayudarte, pero tú tienes que querer. You glorify him. Tú glorificas a Dios. Just open your mouth and bless him for just a moment. Abre tu boca y vamos a bendecirlo por un momento. Come on, you open your mouth. Abre tu boca, vamos, some abre tu of you boca. Just open your mouth and say, God. Solamente abre tu boca, all diga, the glory. Dios, quiero tu gloria. Whatever your terms of love and affection, just open your mouth. Don't worry about who's going to get a prophecy. Tu palabra, oh, solamente abre tu boca y adóralo. Hallowed be thy name. Oh, santificado sea tu nombre. Hallowed be thy name. Santificado sea tu nombre. Hallowed be thy name. That's it, just a little longer. Así nada más. Gloria Hallowed a Dios. Be thy name. Oh, santo es tu nombre. I feel something happening. Come on, just a little longer. Yo siento que algo está sucediendo. Vamos un poquito más. Adóralo. Hallowed be thy name. Santo es tu nombre, Jesús. Hallowed be thy name. Jesús, santo es tu nombre. Hallowed be thy name, santo, our Father. Santificado, Padre. It's getting stronger. Come on, worship. Está Don't worry about me. Adóralo. Vamos, adóralo. Hallowed be thy name. Santificado sea tu nombre. Hallowed be thy name. Santificado sea tu nombre. Hallowed be thy name. Oh, santificado. Hallowed be thy name. Santificado sea tu nombre. Come on, just a little longer. I feel the presence getting so strong. Just get lost in worship just for a moment. Vamos a adorarlo por un momento. Hallowed be thy name.
Hallowed be thy name. Santo es tu nombre. Hallowed be thy name. Santo es tu nombre. Hallowed be thy name. Santo holy. Santo es tu nombre, Jesús. Is so strong. La presencia de Dios es tan fuerte. So strong. Es tan fuerte. Hallowed be thy name. Santo es tu nombre. Jesús. Hallowed be thy Jesús. Name. Jesús. In a realm, en un, stay right there. Una dimensión, when we hit a place like that, cuando llegamos entra en un lugar así, you just find a place encontramos un lugar, and begin to dance spontaneously and y worship before the Lord. A danzar espontáneamente y adorar a Dios. Unrehearsed. Sin practicarlo. This is where you take your own flag or your hand and begin to wave it. Te llevas tu propia bandera o tus manos y empiezas a batir.